Pakistan loi no zoriya óile ki buli ítara ehón ze hotágin hoór, hotá bekkún miça miça cúndor. Kintu Arkanor zorurotor hotá no. Kiyólla ítarar honó hotá honó lekcaror mazé tará dilot tákileyó zaheri touror uore tará kúliyóre endilla no hoódde ki Rohingya koumor azadi, Rohingya koumor hók ekmatro faibo de self defense goríyore. Self defense larái goríyore, joddo johod goríyore Rohingya koume faibo de. Kiyólla siyasot goríyore, safarot goríyore zaste iín fa no zaibo. E hotán ítara clear gorí koumor mottí hoi no farer, ar no hoó ítara. Tará hoódde mone mone añára dilot raikké de noit fare, Allah kúb behétor zane, kintu ítara e foijjonto za kessú hotábattá hoi aiccé, iínor mazé ítara laráir hotá de self defense-or hotá ítara no hoó. Bolke ze uggwá Arakan Rohingya Salvation Army accíl, ar endilla zetará háñti dui ze party asé, ítarare ítara mane tháukka no goré, bolke ítarare zaste tacaddud posón, accá bata maiyé ba tará duniyar yó age yó zanai raikké, ehóno tará endilla mone goré, endilla monobhab asé. Kintu yián golot. Arkanor ze honó leadership ottí Rohingya koumore leadership dito mone hoile tarattí duiyán jinis gorón foribo. Uggwá óilde ground or mazé larái gorón foribo, ar uggwá siyasot safarot baáre gorón foribo. Te ehón ítarar ibá siyasot safarot. Te siyasot safarot loi ham kamiyab no óibo de yián Rezauddine barbar hoi aiccé de asé. Añára baáror maincé théli faijjum de gorí no faijjum, leadership di no faijjum. Eén hoiyóre aiyé, kintu íte nize yó leader kole bole leader ói boi táke. ARU re honikka loi share no gore, nize be zinna e háte salaibolla kucíc gore. Saile ARU yó uggwá beci boro platform. Arakan Rohingya National Council, Arakan Rohingya National Congress, hín ottu aró powerful óilde ARU. Kintu endilla uggwá ARU re Rezauddine zaste ibá running gorí no zaner, no farer, manúic loi share no gorer. Hotá buijjó né? Te ei hísabe ehón añí ziyán niki hoitam sailé yián ki buli hoilé, Rohingya koume support no goríbo otodin foijjonto ARNC ra de, ARNC Congress, ARNC Council ore, zetodin foijjonto uggwá hátiyar wala party tará nize no bana dhor goríyore ground or mazé, yáto asé de party re ítara support no gore. Rohingya koume furafuri bábe thok honodin no goríbo. Zehetu ehón ekmatro party zibá ground or mazé asé Arakan Rohingya Salvation Army, ibáttu zaste beca beci supporter ókkol asé refugee camp ot de duniyar mazé, tará yó ibár zaste ítarare support no goríbo. Há, ítara zodi Arakan Rohingya Salvation Army ók, yáto ARA, Arakan Rohingya Army ók, yáto Islami Mahaz, yáto RSO, ei party ín bekkún loi sommilito bábe uggwá razamondir sáte cooperate, collaborate goille kamiyab óibolla asan óibo. Zeén tui niki hoór, yián ki buli hoilé, ehón tui hotá hoiyé de bekkún daste ói raiccé de asé, añára to endilla failaba. Tui hoilá de ki ankorib tuáñí mane Bormar gulamittú Mogor gulami óiye goríba hoilam, añí aijja 10 bosór lóti hotá ín hoiyé de asé, ódode en ói giyé. Ar uáñtte uáñtte yiáno hoiyé de ki buli hoilé, hátiyar sára, larái gorón sára honó rasta nái. Yián añí hoiyé de asé, yián ehón añí hoót así, sámne yó hoót táikkum, Rohingya koumottú hátiyar dóro foribó, yián Islami córiyote jaiz diyé, international law e jaiz diyé, common sense e jaiz diyé, UN or charter e yó jaiz diyé. Endilla añáráre hár kisímor daste jaiz asé de, kanuni tour uore legal asé de ekkán jinísore ítara galottú no niyala. Óibolla no sa. Hotá buijjó? Tóile ze manúic ókkole ei hotá yián clear gorí hoi no faribó, ítara Arkanor Rohingya leadership dibolla laik no, ítara zoggo no, kabel no, ítara legal no. Ítara ek side loiyóre kélar de. Añára cómoi moto nizor ham hozzo goríyore, basiyóre, ze cómoi tura mura fai, hín loiyóre kucíc goríyore, dec bidecóre hoiyóre daste, UN ore, UN, ICC re, ICJ re, maincóre ekká ekká hoiyóre daste, añára honóilla Rohingya gunore daste hók loi di fari né sai, ar daste manúic nuafe zai fari né sai, híndilla ekkán nek erada ítarattú asé. Hondilla, without violence, hún hárabi sára, larái sára, moron sára, maron sára. Te yián óilde ítarar eddúr moksód. Hotá buijjó né? Tóile ehón añárattú báfon foredde ki, ei ze leadership ehón ARNC Congress asé, ARNC Council e loiyé, ín loiyóre Rohingya koumor nejat íbar honó surot nái. Zodi ítara zetókkun foijjonto alol elan nizor fura aksoriyot cómore daste koumolla, decólla, zatilla buliyóre, ze zeddúr zon fore eddúr zaiyóre, zimmadari adai goríyore, hátiyaror joddo johod, safarotor joddo johod, politicsor joddo johod, insani hamor joddo johod, ín mukammal tour uore kefaya ófan fura no gore, etókkun ín daste kamiyab óibar honó surot nái. Cúdu larái goillé daste kamiyab no óibo, siyasot safarot sára, híndilla cúdu siyasot safarot horondi goríyo kamiyab no óibo. Kiyólla ehón duniyai bodoli giyé goi. Étolla Bicí zorurot de ki buli hoilé, añárattú ettefak ettehádor zorurot óiye ehón, añárattú kiyadot de lidarcipor zorurot óiye, añárattú zaste larái gorónor zorurot óiye. Te etolla iínoré sámne rakíyore, honíkka zodi muklesana torore koumolla, decólla, zatilla ham goittó mone hoódde óile, nizor ananiyotoré bad diyóre, hannasullazir hotá nodóriyóre, cóitanor waswasar mazé nuáiyóre, ham baráiyóre bad diyóre, elakayi asubiyot bad diyóre, añárattú zaste sirif liwajhillah Allaré saiyóre, jihad fi sabilillaré dilor mazé rakíyóre, Rohingya koumolla ziyán gorón foré hátiyari joddojohod ziyánore ekkán international levelot aái fare fán, alami rair mazé aiyóre terroristor level nuaiyé fán, añárattú uggúa hátiyaror freedom fightersor joddojohod, ziyán niki añárar muktijuddho, añárar azadi añára sai, añárar hók añára sai, yíanolla añára larái gorídde. Eén hoiré añára zetukkún foijjonto ekkán lobi toiyar goríyore duniyair mazé añára nizoré nize zaste sábit gorí nofarí, etukkún foijjonto Rohingya koume honó kamiyabit zai nofaribó, ar honó hamó noóibo. Cúilla kéla no, dec fon, hók fon. Iínolla bóli hún domore, hún sára zaste dec azad no, hún sára zaste hók nofa. Te zetará góror mazé boói táiyore dec bidecór mazé iín goríbo, itará sát diyóre background di faribó, itará leadership di nofaribó. Te ehón itará ehón leadership óibolla bóli keme keme duriyóre, bút loiyóre ze uggúa cesta gorér, iín daste kissú din baade, ódde mac dui mac baade thánda ói zaibói. Yar age añára daste háñtto ancto daste 10 conference goijjílam, international conference. Beca beci party ókkol añára banailám, beca beci faisala ókkol añára loilam. Endilla Nation, itará Twenk, itará Nur Islam, itará Daktor Yunus, itará añára, duniyar manúic bekkúne añára barbar ekkán ekkán faisala gorí óre aiyí, kintu ham goitté ekkán añára gorí nofarí, hoddé baade háñzi zagói. Te añí dhoraidde yián endilla háñzi zagói fán endilla lager, kintu Allaye daste en nogorók, iín juan fuain ókkol, Nation, Nuin, Twenk, itará, Twenk, itará juan young man ókkol asé, te aró beca beci fuain ókkol asé, fonnawala ókkol asé, bekkúne mili zuli óre hókor mazé aiyóre, hókkaniyotor uore tíaiyóre, murubbi maniyóre, solla mocuwara goríyóre, zeén niki Cói Moma hoiyé de yián sóiyi hotá, international uggúa conference añárattú gorá foribó. Ziyánor mazé koumor ahle elom adde manúic bekkún dhahón foribó. Eçé itará iín nodhake, nizor manúic be dhake de. Hotá buijjó né? Tóile ehón endilla uggúa international conference goríyóre, bekkúne mili zuliyóre uggúa muttaheda mahaz banan foribó. Ze muttaheda mahaz daste Rohingya koumor siyasot, safarot, enkelab, iín bekkúnore ekkurilla guide gorí faran foribó. Yai tará ga tará banaiyé, tará de public e support de, public e ki zane? Ahle elom zin asé, bekkún borai boi tákile, yá daste goijjé de íba ettefak goríbar zagar mazé aró na ettefaki bari giyé goi. Te hoó de íba dóro ki ettefak aibó, ki ettefak no aibó? Ettefak no aibó. Tóile itará gorér de yiánor mazé ettefakor honó hotá nai. Koumor bútore ze niki ahaliyot salahiyot asé de, koumor ze buddiman manúic ókkol asé, endilla manúic ókkol bout baáre roi giyé goi. Bekkún loi boiyóre ekkán daste solla mocuwara gorá foittó. Etolla Allar hañsé dua goró, añára daste ehón acá ummid rakí, ze ziyán goríbo gorók, añára honíkkare condemn nogorí, honíkkare hóraf nohoóir. Kintu hátiyar wala party sára, defense sára, héilla gasi asé safarot gorí añára kamiyab noóiyum. Zodi Arakan Rohingya National Council e zodi endilla tará siyasot safarot gorí Bangladecor modot ar duniyar modot loiyóre kissú Rohingya koumor tokdirore bodolibó, endilla báfer dóilla yián completely golot hotá. Honódin ói nofaré, honódin eçe daste R2P noaibó, honódin safe zone nodibó, honódin añárálla zaiyóre honíkka larái nogoríbo. Yián tókke Bangladece añáráre daste kissú gorí nodibó. Zetukkún añárar théngot añára tái, añárar larái añára gorí, duniyar alomi raire añárar fokké aniyóre, añára Mogor zibá niki asé, Mogor añára ducmoni gorí de no, añára Bormare ducmoni gorí de no. Mogor bútore zetará Rohingyar ducmon asé, Mogor bútore zetará hátiyar di Rohingyare hótom goittó sar de Arakan Army asé, itarár loi mukabela goittám sar de, añára itarár loi fight goittám sar de. Bormar loi, Bormar military loi añára fight goittám sar de. Taki añárar wujud, añárar hók, añárar zomin añára faibolla. Tará tui hoóde Mogor uldha kiyólla hoór, en no. Ze Mog adde, ze Borma adde, ze military adde, ze Arakan Army Rohingya koumore nesto nabud gorí duniyattú furai felaitó sar, itarar mukabela mazé añárattú hátiyar dóron foré. Añára sadaron Mogore maribálla no, civilian fight goríbolla no. Iín añárattú clear gorí duniyare zanai don foribó. Te incállah añára zodi kucíc goillé faijjum, ehóno rasta asé. Allaye añáre elmi salahiyot diyé, áte kafi tojoroba yó asé. Te ei tojoroba de idea maiddome añí hoitám saidde ki buli hoilé, en uggúa mahaz banan foribó, zibáye siyasot, safarot, enkelab, tinnánore cover goré. Ziyáne bortoman asé de sairgúa party, gobad de hóraf, iínoré tojdid goríbolla, toslih goríbolla, cúndor goríbolla, faáror mazé mozbut goríbolla, thok keng gorí faron foribó, ar ítarar zorurotore muhaiya gorí don foribó ítarattú. Zibá political wing tákibo íba. Hotá buijjó né? Ítararé iri di rakíle no faribó, ítararé kanunor matahátot ana foribó, nezamor matahátot ana foribó, disiplinor matahátot ana foribó. Arkanor sorzomin loi fit há de endilla policy añárattú ana foribó. Hotá buijjó né? Endilla uggúa mahaz, endilla uggúa council añárattú lage, endilla uggúa congress añárattú lage, endilla uggúa leadership añárattú lage. Misal ke tor uore Rohingya Resistance, Rohingya National Resistance Front. Hotá buijjó né? Ar Rohingya and National Resistance RF Front. RR, buijjó né? RNRF, endilla uggúa Muttaheda Mahazor dorhar. Ziyánor mazé siyasot de enkelab bekkún guli zagói. Ibá uggúa siyasi political wing on foribó. Ibá e daste asé de bortoman sairgúa party tará guide goríbo, tará manok edde no manok, tarare daste talking gorá foribó, tarare sóhi gorá foribó, tarare loi tiya foribó. Bolke zorurot óile aró noiya yó banai faribá, aró daste endilla daste fighter group añárattú mozbut gorí fara foribó. Ar zibá niki banaibá RNRF, Muttaheda Mahaz, mani Rohingya Amyotha Hlatthlaye Pwechok, Rohingya Amyotha Hlatthlaye Pwechok. Hotá buijjó né? Endilla hoiyóre uggúa banailé cúndor óibo. Ehón thanatani diyóre, si uggúa loi thanatani dibo, council né, congress né, iín daste muckil asé. Ódode Cuyem ottú miliyóre ham gorá foribó, Tengking ottú milá foribó, National ottú milá foribó, bekkúnottú milá foribó, koumor dabi hísabe. Te endilla goille daste añár idea óilde ki buli óile, endilla uggúa Rohingya Amyotha Hlatthlaye Pwechok buli óile banaiyóre, Hlatthlaye mukoddom ana foribó, hátiyarore mukoddom ana foribó. Siyasot goríba de Hlatthlaye lla buli, lorailla buli siyasot gorá foribó. Hotá buijjó né? Kiyólla? Siyasote sofarot añárattú ham no ór, holom loiyóre ham gorí no farir. Holomor zaga mazé gan ana foribó. Ehón oinno dec loi añára óilo forok, añára aijjó mozlum, añára nosul kucir cikar hísabe añárattú añárare basaibálla buli self defense añáralla buli forz, añáralla zimma, añárar uore zimma de, añárar responsibility ibá. Oinno decor mazé siyasot party gorí gorí kulai fare, kiyólla ere tohón hátiyar dóron no fore, peacefully ere politics gorí fare, ere opposite gorí fare. Kintu añára ere to añára gulam banai raikki, añára hókore zaya gorí raikki, añára zominore hári loi félaiye, añára gór duar báñgi félaiye, dec tobah gorí di félaiye, manúic mari félaiye, genocide gorí félaiye, decor baáre niyalai di félaiye. To añáralla buli hátiyar dóron jaiz international law loi. Ibare English or mazé hoó de right of self determination of a people. Uggúa zati nizore basai rakíbolla hátiyar dóribolla ita hók asé. Mimi kenjamagu, mimi supiya baikui. Há? Hátiyar dóriyóre. Te ibá loi inti asé, añárattú uggúa jaiz asé. Ar inti asé córiyotot to ende Kuran ar hádisor mazé direct ki añárare jihad goríbolla. Hotá buijjó né, lorai goríbolla, Allar rastar mazé jan dibolla. Tóile añárattú bekkún táki baade ekkánor nam dóijjum, arekkánor nam no dóron mane ki? Ibá óilde ki? Munafeki. Ibá siyasot no. Ítarar de, tóile ói añára one part gorí, añára koumor leadership o no sai, añára koumore guide o no gorí, añára koumor nomayandegi jamaat o no, añára uggúa jamaat zibá e dece safarotor ham ore añára goittám sair, en hoiyóre elan gorá foribó. Ekkubare hoittór gan moksod daháire koumore leader diyóre koumor gulamittú basaibálla, repatriation goríbolla, zomin faibálla hoiyóre daste, endilla dabi gorí no faribó. Koumor wahid nomayandegi jamaat óibolla buli, endilla uggúa mahaz, endilla uggúa jamaat laibo, zibáye siyasot, safarot, enkelab, insani ham, zidún asé, ín bekkúnore kabar goríyore, zar zar zimma te adai goríyore, alomi tour uore ham goríbo, duniyar mazé political wing e ham goríbo, hátiyar ola party e lorai goríbo. Ei duniyar zetó mazé óibo, etó tará kamiyabi faijjó. Toi baade añára Arakan Army loi mukabela goró, Bormar loi mukabela goró, añára ziti faijjum de. Zodi añára international support loi zodi lage de hátiyar, lage de tiya foicá, lage de dabai ocud, lage de talim torbiyot, training, ín zodi añára faibolla bebosta goittám no óile, añárattú hamagir policy loiyóre kulonum kulla elan goríyore hoi fara foribó. E galottú niyalaitó de dóra. Galottú niyalaile permit zaibogói, galottú niyalaile visa zaibogói, galottú niyalaile ehón citizen zaibogói, galottú niyalaile bótoর ehón decóttu niyalai diba laibo. Endilla gorí dhoraiyóre honó leadership aái no fare, leadership diba kullum kulla on foribó. Leadership diba ze honó zagattú di fare, no fare de no. Bocorte ki zatte himmotor sáte faisala goríre elan gorí faron foribó. Yá, yían no gorónor zoriya añára duk fai. Te hotá hoiré ar hotá céc gorír, incállah rasta asé, ehóno duniya ehóno bái no zagói, Rohingya koumor ehóno furai faitto no, incállah. Kintu hámaha new generation ottú manúic uçíyore hámaha iín goríbo. Tóile zetará ziyán gorér yían tará gorók. Tuáñra no buzó dé, tuáñra uggúa cúndor goríyore, aró goríyore, goríyore, koumore hedayet di fare dé, guide gorí fare dé, sóhi óit fare dé, yían tuáñra goró. Itará gorér dé no buli hoó dé óile. Te endilla manúic táile iín óit fare. Hár jinísor mazé fathafati táke. Manúic demagi surotor mazé báfana kisím kisím asé dé hísabe, ze ziyán buzé yían goré dé hísabe, endilla uggúa guruf uçó, ze gurufe siyasot, sofarot, hátiyar, enkelab, iín bekkúnore hamagir towajja diyóre, uggúa koumi kiyadotor lehaz banaiyóre international conference or zoriya, tar baade uggúa daste, majmui, ijtimai uggúa daste, endilla mehénnot solot dóile, incállah Rohingya koum daste nizor monzilor mazé zai faribo buli añí acá gorí. Allah ye zodi añára rahám goré dóile, endilla ekkán surot hal ói aibolla buli onora dua goró. Añí endilla biccác gorí, añár hotá gán hoiyóre céc goillám. Sual baiththá goillé lamba gorí juab diya giyé, mazorot sair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin, Amerikattú.